Slam Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul. Tagi d tadwilt Lḥudud n ddin, anda Ccix Racid, limam n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, lǧameɛ n Ccix Arezqi Ccerfawi, neɣ lmesǧed Ccix Arezqi Ccerfawi, a ɣ-id-yawi kra n wawal ɣef kra n temsal icudden ɣer tamɛict-nneɣ d wamek i netteddu deg ubrid Ṛebbi a ɣ-id-iwelleh ɣur-s. Ddut-d yid-neɣ ad nwalit tadwilt n wass-agi. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ad k-steqsiɣ, ccix-nneɣ, ɣef kra n temsal icudden ɣer tẓallit daxel lǧameɛ, daxel leǧwameɛ. Kul yiwen, llan wid yetteffɣen, kul yiwen amek yettẓalla, yeɛni, amer d lebɣi ad nẓer akkit amek taẓallit deg mi ara d-nekcem ar lǧameɛ, alamma neffeɣ, u diɣenni amek i ilaq yiwen ad iẓẓal weḥd-s, nnafila, amek ara iẓẓal d lǧamaɛa. Ma tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ awal ɣef wayagi? Allah ibarek, barakallahu fik. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tamezwarut, ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ad k-itebbet Ṛebbi, u ad k-iweffeq Ṛebbi ɣef lmejhudat-agi kamel i txeddmeḍ deg ddin Illahi ɛazza wa jalla. Nekni neɛlem deg lmujtamaɛ-nneɣ, xaṣṣatan lmujtamaɛ lǧazairi lqabaili lmuslim, nesɛa beɛḍ lxuṣuṣiyat. Lxuṣuṣiya tamezwarut, neẓra tudert n wemdan, nekni ama i tuddar-nneɣ, ama i temdinin-nneɣ, tcudd ar imekwan anda ttafen rraḥa-nsen, ama d lḥadaiq lɛumumiya, ama d imekwan anda ttemyagaren lɣaci deg leswaq, neɣ ama d amakin n lɛibada, ayen yellan d leǧwameɛ. Kul yiwen yesɛa lxuṣuṣiyat, kul lḥaǧa tesɛa leqder-ines, kul lḥaǧa tesɛa ladab-ines. Imi d-tzekkreḍ lǧameɛ neɣ lmasǧid, semman-as lǧamiɛ, xaṭer d amekkan i d-ijemɛen akk lɛibad, d amekkan i d-ijemɛen ccabab, i d-ijemɛen ccuyux, i d-ijemɛen nnisa, i wakken ad myagaren ɣef lwafa, ad myagaren ɣef lmaḥebba n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Lɛebd mi ara d-iqsed axxam n Ṛebbi ɛazza wa jalla, bila cakkin wala rayb, neẓra yewwi-d nniya-ines kan i wakken ad yeɛmer axxam n Ṛebbi ɛazza wa jalla. Iruḥ-d ad iẓẓal, iruḥ-d ad idɛu, iruḥ-d ad itub, iruḥ-d ad isteɣfer. Dagi, ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d lɛebd mi ara iruḥ ar lǧameɛ, mi ara d-yuɣal, yettheggi-as Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla tibḥirt deg lǧennet, kullama iruḥ, kullama d-izzi. D ayagi i iǧeɛlen lɛibad tudert-nsen, wasmi d-kkren, tcudd ar ixxamen n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Daymi, ḥetta d Ccix Si Muḥ Umḥend, asmi yesteqsa Ccix Muḥend Lḥusin, yenna-yas: "A Ccix," yenna-yas, "nekkni i lǧameɛ, a lǧameɛ." Bimeɛna tikli-nneɣ tettazzal kan ar leǧwameɛ. Walakin lǧameɛ-agi yella deg-s laǧer, tella deg-sent lḥasanat, tella deg-sent biɛibaratin uxra lbaraka. Lbaraka i wakken ad tt-id-ikseb bnadem, tesɛa lmaraḥil ilaq ad sent-iɛeddi. Lmerḥala tamezwarut, ilaq mi ara d-iffeɣ linsan deg uxxam, ad yili ɛala wuḍu, ad itweḍi linsan deg uxxam-is. Ur yettarǧa ara alamma yewweḍ ar lǧameɛ, xaṭer yezmer lḥal ma yewweḍ ar lǧameɛ ad yaf ṭṭuqet n lɣaci, ur t-id-teṣṣiḥ ara umekkan amek ara yetweḍi, ad s-truḥ taẓallit n lǧamaɛa. Yerna mi ara d-itweḍi linsan deg uxxam-is, makken ara d-ileḥḥu deg ubrid, kul mi ara d-ileḥḥu lxeṭwa, yeɛni lqedma, Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ad s-ifk aǧer, ad s-ifk ḥasana, ad s-iɛelli daraǧa deg lǧenna, u lqedma-nni ad s-imḥu yis Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla sayyi'a. Tagi d ssunna n ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ɣ-d-ixebbren akka. Mi ara yekcem linsan ar daxel n lǧameɛ, lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad ikkes isebbaḍen-ines. Lmataɛ-ines, mi ara t-id-yawi, ilaq ad t-yawi deg usaci zeddigen. Ma yewwi-d linsan lḥida, yeɛni isebbaḍen-ines, les chaussures-ines, ilaq ad sent-ig leqrar, xaṭer leǧwameɛ, am akken hin i d-qesden igad yettaggaden Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, qesden-ten-id kadalika igad yettxunun, igad yettakren. Ṣafi, linsan iǧuz ad d-yawi asaci, ad yerr deg-s isebbaḍen-is, wa t-yeɣleq, wa t-yawi mi ara iẓẓal ar zdat-s. Iwakken mi akken ara iẓẓal, ad yesɛu ṭṭuma'nina, ur d-yettxemmim ara ar lḥaǧa-nni i d-yewwi, ma wwin-as neɣ ur s-tt-wwin ara. Mi d-ikcem linsan ar lǧameɛ i yellan d axxam n Ṛebbi ɛezza wa jella, lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad isellem ɣef ahl lmasjid, ad sen-yini: "السلام عليكم ورحمة الله تعالى." بصوت منخفض. Ma yufa-d lɛibad qqaren, ilaq linsan mubacaratan ad iqqim deg ssunna, ad iɣer yid-sen, bla ma iẓẓul taḥiyyat lmasjid, laxaṭer yusa-d yiwen ubrid tlata lɛibad ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ufan-t-id iderris. Bla ma ẓẓulen taẓallit n lǧameɛ, amezwaru yufa-d amekkan, ikcem-d deg lḥelqa, iqqim. Wis sin yerna-d ɣur-s, isetḥa, iqqim isell i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Wis tlata ur yexdim ara azal i lḥelqa-nni n lɛilm, iruḥ iqqim ar deffir. Asmi yekfa ucbiḥ n Nnabi ɛalayhi ssalam dders-ines, yenna-yasen-d i ṣṣaḥaba, i les compagnons-ines, yenna-yas: amezwaru-nni irwel-d ar Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, yenna-yas: Ṛebb lɛalamin tabaraka wa taɛala imugger-it-id s ifassen-is, bimeɛna imugger-it-id s lfeḍl-is, s ṛṛeḥma-ines. Yenna-yas: wis sin-nni isetḥa i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Yenna-yas: Ṛebbi ɛezza wa jella isetḥa deg-s. Yenna-yas: amma lɛebd wis tlata, yenna-yas, irwel ɣef Ṛebbi subḥanahu, ur s-yefki ara azal i lɛilm, i lḥelqa n Nnabi ɛalayhi ssalam, yenna-yas: Ṛebbi ɛezza wa jella yerwel ɣef lɛebd-ines, yeǧǧa-t. Dagi bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwet n licara, xaṣṣatan i ccabab, i lɛibad, mi ara kecmen ar lǧameɛ, ilaq ad ḥṣun lǧameɛ d lmadrasa. C'est une école, d anda ara yawi bnadem lmirat n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mi ara yekcem linsan ar lǧameɛ, ilaq ad yesɛu ttawaḍuɛ. Xas yella yeɣra, xas yella yessen, xas yella niveau yeɣleb win akken i d-iderrisen, lameɛna par respect, par leqder i Ṛebb lɛalamin ɛezza wa jella, ilaq ad yeqqim linsan lḥelqa n lɛilm, laxaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ikcem-d lǧameɛ, yufa-d majlisayn. Yiwet lḥelqa, lmajlis n lɛilm. Lmajlis nniḍen, lɛibad ttẓallan. Iruḥ Nnabi ɛalayhi ssalam, iqqim ar igaden yettɛellimen, yenna-yasen: "إنما بعثت معلما." Tagi lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, mi ara d-ikcem lɛebd ar lǧameɛ, ladeb amezwaru ilaq ad iẓẓal snat rrkaɛin. Ma yella linsan yetweḍḍa deg uxxam-is, Allah ibarek, ma ur yetweḍḍa ara, ad iruḥ ar bayt lwuḍu s ssakina, s leɛqel, ad yetweḍḍi, umbeɛd ad d-ikcem ar lǧameɛ, ad iqqim i ṣṣef aneggaru, ur yetxeṭṭa ara riqab nnas deg wass n lǧumuɛa neɣ i ṣalat ttarawiḥ, ad iẓẓal linsan snat rrkaɛin, qqaren-as taḥiyyatu lmasjid. Lfaqih lmaliki umi qqaren Ibnu Ɛarafa, acu d-iqqar? Iqqar-d: "لكل مسجد تحية، وتحية بيت الله الطواف." Bimeɛna, kul lǧameɛ mi ara tkecmeḍ, ilaq ad tẓalleḍ snat rrkaɛin, umbeɛd, ma d agla telliḍ di Bayt Illahi Lḥaram, i Lkaɛba, deg lḥeǧ neɣ deg lɛumra, ilaq ad d-tawiḍ ṭṭawaf, sebɛat acwaṭ ɣef Mekka Lmukerrama. Mi ara iẓẓal linsan snat rrkaɛin uqbel taẓallit mi d-ikcem, ma ɛada awqat lkaraha. Awqat lkaraha, neɛlem kamel nekkni s lmujtamaɛ n ccamal lifriqi, Izzayriyen, netbeɛ madhab Limam Malik. Madhab Limam Malik, netta i d lmadhab umi cehden s lɛilm. Netta i d lmadhab i yerɛan kamel aḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fi hada lbab. Mi ara d-ikcem linsan ar lǧameɛ, ma yella mačči deg weqt lkarahiya, bimeɛna ma mačči beɛd taẓallit n lɛaṣer, uqbel taẓallit n lmeɣreb, beɛd mi nẓul ṣalat ṣṣubḥ alamma d-icreq ḍḍuḥa, madam ur yekcim ara zzawal, linsan ur yettẓalla ara taḥiyyat lmasjid, ur yettẓalla ara nnawafil. Ad yetḥerra linsan awqat nnawafil. Umbeɛd mi yekcem linsan ar lǧameɛ iẓul nnafila, ad yeṭṭef linsan maṣḥaf, ad iɣer Lqur'an Lkarim. Ma yella linsan d lḥaǧ i yella meqqer, ur yezmir ad iɣer Lqur'an Lkarim, ad iṭṭef ssebḥa, ad isebbeḥ, ad iqqar: "سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر." Neɣ ad iqqar linsan: "سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم." Tura llant kra n leḥwayeǧ, imi d-tbedreḍ adab n lǧameɛ, ilaq ad tent-id-nedker. Mi ara yekcem linsan ar lǧameɛ, ilaq ad iḥafeḍ ɣef nnaḍafa-ines, d tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, ilaq ad yesteqbel linsan lqibla. Xaṭer ma yesteqbel linsan lqibla, ad yuɣal Ṛebbi ad k-iweffeq ad yettani linsan iɣeblan-is. Ad iḥaseb linsan tanefsit-is ɣef ddunub-ines, ad tafeḍ istiqbal lqibla, mi ara yettxezzir linsan ar lqibla, ur yettwali ara amba d-ikecmen, amba yeffɣen. Ṣafi linsan ad icɣel kan d listiɣfar, أستغفر الله, ad yeṭṭef ssebḥa, ad iqqar الحمد لله. Ma yella linsan ur yesteqbel ara lqibla, yettɛassa tiwwura daxel lǧameɛ, ad d-yas ɣur-s cciṭan, ad t-yecɣel, ad yettani lɛibad, amba d-ikecmen, acu d-yewwi wa, acu yexdem wa. Lamer nniḍen kadalika wis tlata, ilaq linsan ad yeɛlem daxel lǧameɛ, skud lɛebd yettarǧu taẓallit, yewwi-d luḍu yettarǧu taẓallit, Ṛebbi ad s-yefk laǧer yettẓalla, انتظار الصلاة بعد الصلاة, ad s-yefk Ṛebbi laǧer n lmurabiṭ في سبيل الله. Xaṭer Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar deg lḥadit: "ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟" Nnan-as: "بلى يا رسول الله, ad wen-d-mleɣ, ad wen-d-ɛeggneɣ, ad wen-d-sekneɣ ayen s i ireffed Ṛebbi عز وجل ddaraǧat n bnadem, ayen s i yessirid Ṛebbi ssayi'at, ddunub n bani Adam." Nnan-as: "بلى يا رسول الله." Yenna-yasen tamezwarut: "إسباغ الوضوء على المكاره." Bimeɛna, kul lweqt linsan ad itweḍḍi. Yenna-yas zid bezyada: "كثرة الخطى إلى المساجد." Ad yettazzal lɛebd deg uxxam-is, في كل وقت ad iẓall ṣṣalat i lǧameɛ. Acu s-yenna tis tlata? "انتظار الصلاة بعد الصلاة." Yenna-yas mi ara yettarǧu linsan taẓallit, mi ara d-yas lweqt ad yettarǧu linsan ad iẓall, yenna-yas Nnabi عليه السلام: "فذلكم الرباط، فذلكم الرباط." Tlata iberdan, bimeɛna d win i d laǧer n win ara ixedmen lmurabiṭ, ad yerbeṭ في سبيل الله عز وجل. ثم ad iǧenneb linsan lɣiba, ad iǧenneb linsan nnamima, ur ihedder ara linsan xilla ɣef lumur n ddunit, ad yeḥṣu yusa-d lɛebd i wakken ad yeḍleb Sidi Ṛebbi ɣef lɛafu, ɣef lmeɣfira, ɣef ṣṣalaḥ n ddurriya, i wakken mi ara yeffeɣ linsan ad yeffeɣ ddnub-is, yeɛfa-yas-ten رب العالمين عز وجل. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, mi ara yeqqim yiwen ad yettraǧu taẓallit, llan wid yeɣɣaren Leqran. Imi ara yeɣɣar Leqran, llan kra ur ttsemmiɛen ara Leqran, mi akken qqaren nekni s teqbaylit, smermizen kan, tselleḍ kan yettuqam ṣṣut-is kan akka, mi ur d-yettbin ara. Yesmermiz akken qqaren. D acu, yesmermiz, akka i s-neqqar nekni. D acu i d lḥukm-ines wakini? Ilaq, ulac fell-as, neɣ ur ilaq ara? Lḥukm-ines, ibeyyen-aɣ-t-id Nnabi صلى الله عليه وسلم, lɛebd mi ara yekcem lǧameɛ, yekcem-d i ubrid ucbiḥ n Nnabi عليه السلام, yufa-d Abu Bekr Ṣṣeddiq yeqqar Leqran s leɛqel. Yenna-yas: "Keččini a Aba Bekr, rfed ciṭuḥ deg ṣṣut-ik s leɛqel, awufan ad tfehmeḍ acu d-teqqareḍ. Ur tesmermiɣeḍ ara kan d asmermeɣ." D acu kan, ilaq linsan ad iraɛi acu lweqt i ara iɣer Leqran. Mi ara yili limam iderris, par respect, linsan ilaq ad isel i dders. Mi ara yili limam ittẓalla, lɛebd ilaq ad isel i limam-nni mi ara yettẓalla. Mi ara yili lɛebd ilḥeq-d en retard deg ṣṣalat, ilaq ad yefk linsan lweqt i winna i d-ilḥeqen en retard, ur yettṣewwit ara bac ad ireqqeɛ taẓallit-ines. Ṣafi, mi ara yeqqar linsan Leqran, ad iraɛi akk lumur-agi, u ad yerfed ciṭuḥ ṣṣut-is acemma, i wakken i lɛebd yellan rrif-s ad s-yefhem, ma yebɣa ad s-isel, belli d Leqran Lkarim i yeqqar. Kadalika yekcem-d ɣef Sidna Ɛumar, yufa-t-id yeqqar بصوت جهور, yenna-yas: "Kadalika keččini a Ɛumar, ilaq ad tṣubbeḍ ciṭuḥ ṣṣut-inek, ur tettqelliqeḍ ara lmuṣellin بصوت مرتفع mi ara teqqareḍ." Ilaq linsan ad yesteɛmel الوسطية بين السر والجهر، بحيث ad yenfeɛ linsan iman-is, ur yettḍurru ara lɛebd lmuṣelli i yellan rrif-s. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef Ɣef kra diɣen i nettẓilla ur ssawḍen ara, ur sɛan ara, yeɛni, ur jhiden ara bac ad ẓẓallen, ttẓallan f ikersiyen. Amek ilaq ad yili, amek ilaq ad yili unneḍm-ines, bac yiwen ur yettejjin ara wayeḍ, ur yettɛekkir ara wayeḍ di tẓallit? Naɛam, nekni neɛlem kamel Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla deg ddin, deg lislam, ifka-d rruxes. Lislam ibna-t Ṛebb lɛalamin ɣef ttaysir. Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar-d deg Lqur'an: ليس على المريض حرج ولا على الأعرج حرج. Lɛebd yellan d amuḍin, irfed fell-as Ṛebbi ɛezza wa jalla lḥaraǧ, ma yella deg ṣṣiyam ad yečč, umbeɛd ad t-yeqḍu, ad t-yeɣrem. Ma yella yehlek, ur yettẓalla ara s waman, yugad ad tzid lḥala-ines, yefka-yas-d Ṛebbi rruxṣa, irfed fell-as lḥaraǧ, i wakken linsan ad yettiyemmem. Kadalika, mi ara d-iruḥ linsan ad iẓall, ma yella d amuḍin, Ṛebbi yefka-yak-id ad tẓalleḍ ama s yiḍes, ama s limaʼ, s wallen-ik, ad tẓalleḍ ǧalis, ad iẓall linsan waqif, ur yezmir ad yesǧed. في جميع هذه الحالات، الإنسان المريض yefka-yas-d Ṛebbi ɛezza wa jalla rruxṣa, walakin ilaq ad yesɛu ladab gar rruxṣa-nni-ines. Ladab amezwaru, awwalan, linsan lmariḍ axir ur yettruḥ ara ɣer ṣṣef amezwaru. Ad iqqim ad iẓall deg ṣṣef aneggaru, ad iṭṭef akersi, wagi d tamezwarut, ad iẓall deg ṣṣef aneggaru. Tis snat, ilaq ad yeɛnu ṭṭerf n lǧameɛ. Ṭṭerf n lǧameɛ, bimeɛna ad yeɛnu ṭṭerf n lǧameɛ ɣer lḥiḍ, ad yexdem akersi-ines, ad iwali anda yella littseɛ, i wakken ur yettejjin ara lɛebd ara iseǧǧden deffir-ines, ad iqqim ɣef ukersi, u ad iẓall, u ad isteqbel lqibla. Kadalika, yella yiwen n lḥukm i lfiqh, lɛebd mi ara iẓall ɣef ukersi, ma yezmer, ilaq ad d-yawi lwuqufu li takbirat liḥram. Mi ara ikebber liḥram, ad d-yawi nniya n ṣṣalat, ad iweddi ɣer tẓallit, ilaq ad ibedd, ad d-yini deg wul-is, ad yenwu taẓallit n ṭṭhur, ad irfed ifassen-is ḥadwa lminkabayn, ad d-yini Allahu akbar waqif, umbeɛd ad iqqim ɣef ukersi-nni-ines, ad isteqbel lqibla, u ad iẓall, gar rrukuɛ, ad iṣubb ciṭuḥ iman-is, deg ssuǧud, ad iṣubb ciṭuḥ iman-is, u ad yeɛlem Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad s-yefk laǧer lkamil. Yiwet n nnuqṭa kan f ara d-nini, ilaq ad neɛlem lɛebd iṣeḥḥan, ma la iẓull ɣef ukersi, taẓallit-ines ɣayru ṣaḥiḥa, ur teǧuz ara. Ṛebbi yefka-d rruxṣa, xaṣṣatan i win yellan d ameɛdur, handicapé, muɛawwiq, i win yellan yehlek, i win yellan d amɣar, ur yezmir ara, wigi qqaren-asen aṣḥab leɛdar, walakin leɛdar-agi ilaq-asen ladab, am akka i d-nenna. Xuya, barakallahu fik, ccix-nneɣ. Tura ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kac ḥaǧa nniḍen, balak ur rriɣ ara ddehn-iw nekk ɣur-s. Neɣ ad d-nuɣal ar zdat ma yebɣa Rebbi, ɣef temsal-agi, ma nemmekta-d kra n temsal nniḍen. Ncallah, nnaṣiḥa kan taneggarut f ara d-iniɣ fima ixuṣṣ adab lǧameɛ. Tella yiwet n nnuqṭa, nnuqṭa-agi umi neqqar igerdan. Agrud yecreɛ ad t-id-yawi bnadem ar lǧameɛ, tagi d tamezwarut, walakin ilaq ad t-id-iṣṭaḥeb dayem yid-s, ilaq tamezwarut ad yili meqqer ciṭuḥ. Tis snat, ilaq ad t-isɣamay bnadem rrif-s, ur t-yettaǧǧa ara ad yettazzal daxel n lǧameɛ, ad yettcewwic ɣef lmuṣellin, neɣ ad yettcewwic ɣef igad yeqqaren. Tagi d nnuqṭa tis snat. Nnuqṭa tis tlata, binisba linnisa, tilawin, Allah ibarek, nesɛa mu'minat, taqiyat, ttruḥunt ar uxxam n Rebbi ɛezza wa jella, awufan mi ara d-kecment lǧameɛ, ad ltazment s lhudu, ur refdent ara laṣwat-nsent, ad ltazment s ladab-agi i d-nedker, xaṭer tameṭṭut yefḍel-itt ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iweṣṣa-yaɣ-id s lxir fell-as, awufan ilaq dayman ad teltazem s ladab n lḥaya lakked lḥicma, wa ɣ-iweffeq Rebbi jamiɛan, keččini ad k-itebbet Rebbi ncallah ɣef ddin Illahi ɛezza wa jalla. Amin. Barakallahu fik, a lḥaǧ. Slam Rebbi.